Welcome to another program of the Church of God in the Philippines, online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Salamat kina po Diyos na imbang grabe ay itin nga kapsat. Nadaan tayo mo dito programa tayo, di Webes Therapy, ti dalan di kinasan. Amen. Salamat kina po. Kaya daan mo titid na tayo ni kapsat tayo Joseph Angar, ko Angkor Tangarabi, manipod pa dito Santa Maria, Bulacan. Na imbang grabe, mo Joseph. Brother Joseph. Amen. Naimbang gabimat, kapsat nga Armando. Nagyaman na kininapo, iti tangabiyan terabi nga kakadwa tayo manan. Dito napatag na programa na ipaay ni Apo kanya tayo. Tapno agtultuloy tayo nga manggagan, dagiti napatag na sasaoy di Diyos. Kaya manipod dito'y Santa Maria, Bulacan, Siakman ni Brother Joseph Pagar. Nga kapsat yun, iti tangabi nga makadwayo. Dito'y online broadcast tayo, iti Ilocano, dalan, iti Kinasanto. Katang rabi nga rin kakapsat, rugyanan tayo, dahil nga programa tayo, babaan iti panagkararag tayo kiniapo. Dawatan nga nagkararag tayo kiniapo. Ang mami nga manakabalinti amin, nagyamang kami Apo Diyos, itatang rabi nga impayo mo kanyami, nga da kami manan, dito'y online broadcast, dito'y dalan tingin na santo, kaya dawatan mi Apo Diyos, iti tulong iti Espiritu Santo, iti daytoy nga programa, nga madang kami iti napintas nga connection, internet connection, kat amin nga maka-join Apo Diyos, kat dawatan mi nga si kay timang bendisyon kanyami, nga na espiritualan. Amin ko mga parte, iti daytoy nga programa, kat bendisyonan nyo, da kayo iti tumulong, tapno aramato nyo o Diyos, nga agbalin, nga parabor, itununggal may sa kanyam. So dahil didawat ng kararag ni tinagan ni Apo Ming Jesus. Amen. Amen. Magyamang tayo kina Apo Diyos, kita Brother Armando. Amen. Salamat kina Apo. Tangarabi, Brother Joseph. Kada ito yung naging pagunay nga rabi manad, nga panagkakadwa tayo, nagiti kayong nga kapsat tayo. Sigurad nga mapantayo, ti panagkablao katapada, nagiti online viewers tayo at tangarabi, kablawan tayo, plus na iti operator tayo, nagiti kablao da, iti screen. Ni Ruel Amistad na imbang grabe kada kayo aming kakapsat ni Apo matay dayaw. Amen. Kanana. Salamat kina Apo Diyos. Kalita nga kapsat tayo. Nakamot ko pala at Arabi ni Charles Adrian Histeria. Amen. Kanana naman. Kapsat tayo. Nagiti duma pa Ronald Gamit Manansala. Kapsat tayo magsipod pa dito Hirona. Na imbang grabe kakapsat. Amen. Salamat kina Apo. Salamat ni kapsat tayo, Justin Perez, na imbang ngarabi ka kapsat, kandagayam. Brother Joseph. Amen. Salamat kini Apo, tungtun tayo kabasan, dagiti kablaw, dagiti kakapsat tayo, kadwate at tanabiyang terabi, kini Brother Larry Ibuyat,
na imbang nga rabi tayo amin kakabsat ken gagayem. Amen. Kastamat kakabsat ni Sister Aida Meneses na imbang nga rabi tayo amin kakabsat ken gagayem. Amen. Salamat kiniapo kadua tayo datang nga rabi. Sama ni Mr. Rose Gabriel kunanagat na imbang nga rabi kada tayo gagayem ken kakabsat ko ti Apo. Amen. Imbagmat nga rabi tayo kabsat nga Sister Rose. Stamat ni Sister Ditas Daria na imbag nga rabi madaydayaw ni Apo Dios. Amen. Yaman tayo ni Apo. Kadagiti nga kakadwa tayo. Kastamat ni Sister Noraline Ramos Miguel na imbag nga rabi tayo amin kakabsat. Amen. Nagyaman tayo kakabsat dagiti kablaaw. Ay muna nga kablaaw dagiti kakadwa tayo dito online tayo at ang rabiyang terabi. Kita maragsakan iti puso mi, iti puso tayo amin nga adagtoy tayo nga kadwata tayo nga umawat dagiti na espiritualan nga parabor ni Apo. Amen. Amen. Brother Armando. Amen. Siguro kakabsat ayaten kayem kakabsat ke dawatan mi inunahan kayo pa nga naka-share datang arabi bibuya tayo mabalin nga i-share tayo dito programa tayo tapno adu pa iti madanon dito nga panangiwaragawag iti ebanghelyo. Nadaan tayo dito Facebook kan daan mo ten iti Church of God in the Philippines, iti YouTube mabibuya tayo magdijay live kakabsat iso nga mabalin tayo nga i-share dagiti nga programa wenno buyaan iti nga platforms, digital platforms ayo nga kakabsat. Iti FB kan iti YouTube channel. Brother Joseph. Amen. Nagyaman tayo kini Apo ket amoy kakabsat parte iti dating nga programa ket nagpintas nga mangnagan tayo dagiti ansyon wenno sonata nga ipapaay dagiti kakabsat tayo iti naduma-duma nga lugar ket daytoy ket mangted iti liwliwa iti puso ken karit iti kararwa tayo. So nga iti muna nga mangnagan tayo iti tanobiyang terabi ket isagot na kanya tayo dagiti Christian mothers tayo manipod ito'y La Trinidad Benguet iti paulo na iti kantada ket Jai Minuyungan tayo nga danggan kakabsat dahito nga special song.
Jesus makipagnaan, uray dalan tunay, yakap butem tatabayan na, ket makisa sa ukanya. Isaw kanya, ulagaya ayatin na, namutoy puso, adu-aragu, awan di makamu. Amen. Salamat ka na po Diyos kada itang nagpintasunay kansyon nga nailangitan, Brother Joseph, iti Ilocano version, In the Garden. Amen. Salamat ka na po. Tagaratayan nga. Amen. Amen. Salamat ka na po Diyos. Tagaratayan nga kapsat, kat nabuya tayo, iti highlights, tinapalabas nga may isang aldaw nga seminar, kan may isang aldaw nga revival, kan iti kadwa 10 ket 8 ang anibersaryo iti Iglesia ti Dios jay maramat bukid non. Bayan tayo ito nga sa prayer tayo creator tayo. Amen. Yaman tayo karon tata, dili ka pasat iti programa tayo iti kapsat ket mawagan tayo ni Sister Abigail, Brother Joseph para kadagiti pakdar iti trabaho ni Apo ni Sister Abigail. Nang i-announce na natin. Amen. Amen. Naimbag nga rabii kada kayo amin kakabsat. Para kadagiti anunsyo, kadagiti araramid ni Apo, iti bulan ti Marso. Into no March 14 to 15, 2026, ada iti one-day seminar, one-night revival, 26th anniversary of the Church of God in Bantac, Sarangani Province. Into no March 22, 2026, ada iti 8th anniversary iti Church of God in Dumabato, Manila, Quirino Province. Into March 27, 2026, at iti first quarterly midnight prayer meeting in Paniki Chapel, Lakayanga. Iti oras ti alas 7 iti rabii. Kintunggal aldaw nga Lunes. Ti Lunes, ada iti panagkakadua nga online prayer meeting, iti oras ti alas 8 iti rabii. Maawas ti tunggal maysa nga
tultuloy nga makipagmaysa ti panagkakadwa nga kararag para kadagiti ada kasapulan na espiritual. Dagitay lang kabsat, isublik ti panagtultuloy ti programa tayo kin Brother Armando. Amen, Sister Abigail. Ti Ilocano nga kabsat tayo manipod pa di sambang. Amen, salamat ka na Apo. Kaday taga di pakdar ni Apo. Karkararag tayo ay nga kabsat. Siguro ti ko na natin ti kabsat tayo, Brother Joseph. Tagtuloy tayo kumangay. Kuy-kuyog, iti kararag tayo, nagiti nga trabaho na. Tagaran nga rabi, apan tayo mo nagiti kablao, nagiti kabsat tayo nga ti ragsak ti puso da. Ang ipapain ti comment section tayo ni Victor Gamboa. Magandang gabi mga kapsat. Kung nanay, amen. Salamat kina po. Kapsat tayo, Victor Gamboa. Ni Chris May. DC na imbang ngarabi ka kapsat. Kung nanay, amen. Kastamot ni kapsat tayo, Greg Manugdong Pukaw. Madaydayaw ti Apo kakapsat. Na imbang ngarabi tayo amin. Amen. Imbang ngarabi. Kapsat tayo dita. Kirino. Kani kapsat tayo Rodencio de los Reyes. Amen. Malidayaw iti Apo. Amen. Brother Joseph. Nakadwa tayo tatangbihan ti Rabi. Sister Anita Corpus, nananagad na imbang nga Rabi kakabsat. Agbubuya kami dito Banawag, Kabakan. Amen. Amen. Kastamat ni Sister Martina Bumanlag. Amen. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Amen. Salamat ni Sister Ana Lydia Magallanes. Naimbag nga Rabi kakabsat. Naimbag nga Rabi matingka. Kakabsat nga Ana Lydia. Kaya ni Brother Jesus. Tactical Batalya Junior ni Brother Jet. Amen. Nanana kadwa tayo ni Brother Jet. Tatangabiyang ti Rabi. Kasama ni Brother Well Amistad. Amen. Ganun. So yaman tayo kadagiti nga kakabsat tayo. Nagtuloy tayo nga kadwa. Dito ay programa tayo itatangabiyang terabi. Amen, Brother Armando. Amen. Tatagarod nga kanito iti programa. Kat madaan tayo dagiti panagkablao tayo. Brother Joseph, dagiti nag-birthday nga kakabsat tayo. I-play na tayo, pray tayo dati video clip para katukata. Kaya birthday greetings. Amen. Amen. Happy birthday. Ito nga po sa Brother Joseph. Amen. Nagyaman tayo kini Apo. Kita greetings tayo. Kakabsat lalala dagiti birthday greetings ka napatagday ta. Sipod tano imawat tayo kini Apo. Kata may isa nga may magatayo kata naragsak iti ag birthday. Di mat Brother Armando. Sipod tahan tayo lang nga naiyanak. Nga na physical, no di ka naiyanak tayo pa nga na espiritualan. So, agyaman tayo kini Apo. Katay ti panagtultuloy tayo kakabsat kata dito ipaset nga iti programa tayo. Kaya agtultuloy tayo ng mga nagiti kansyon, nagiti sonata nga makaited iti karit, iti kararwa tayo. Kaya iti makaited iti dilag, iti pamati tayo. Kaya isagot dagiti kakabsat tayo, manipod iti lagilayan, isulat, Sultan Kudarat. Kaya iti paulo, iti kantada, surutat to ni Jesus. Ito yung adenggan kakabsat, iti mensahe na, iti daytoy nga kanta.
Amen. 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 Salamat ka na po. Malidayo ti Diyos. Kita nga nagsunay nga kansyon nga nailangitan, Brother Joseph. At pudno nga tarigayayan ti panagtunog ti Apo. Yesu Kristo ta. Iso ti manupod. Iso ti natay di krus. Para iti tunggal maysa. Tagarod nga rabi iti nga kapsat kat mapudanan tayo ti panagiwaragawag iti sasaw ni Apo. Tangarabi, Brother Joseph, iti nga pasat iti programa kat maawagan tayo garod iti kapsat tayo manipod pa iti Quirino Isabela ni kapsat tayo nga Josie de los Reyes. Amen. Madidayo ti Apo. Amen. Madaydayo ti Apo, kapsat, nambang nga rabi tayo amen. Ket kasakbayan nang tayo iti panag gadal kadagiti napapateg nga sasao ti Apo. Dawatik man iti panangidalan kada tayo ni Brother Rudy iti panagkararag. Kararag tayo. Namami nga man nakabali namin na pong yaman kami. Kikinasaya at kada kami. Yaman kami apo ta dagundawit at tangarabi. Tapno makang kami kadagiti sasaoy ti programa nga Ilocano. Salamat ti napalalong ayatyo. Ket dawatan mi nga may sagana ko mga naimbag ti puso kami panunot mi. Tapno dagiti saoy yung adalan mi ket malawagan kami. Maramat nga pangriing kadagayang pa yung mawag kinapo. Ngayang mawag ang mausar at mapabilik kami. Tulungan niyo tadi po nyo agsao kada kami. Kanyo ti sirip ko ng inspirasyon. At ti Espiritu Santo kumapo. Kamangidalang kada kami kabayatan tutuloy kami. Nagan ni Jesus nga po may dinawat may amin na gito. Amen. Kami pag-isirang nila. Amen. Madaydayo ti Apo kakapsat. Kablaawan kayo iti napateg. Unay nga nagan ni Apo tayo nga Jesus. Ket iti teksto tayo itatang rabi kakapsat. Ito'y masarakan dito'y maikadwa Korinto 6, chapter 6, verse 7. Kasi ti kunana, buyugan ti sao, ti kinapudno, ti panakabalin ti Diyos, gapu iti kabal, ti kinalinteg, iti makanawan, ken iti makatigid. Madaydayo ti Apo, kabsat. Kati alaag nga asla paksa, ti dahi ti nga rabi ano tema kakabsat paulo ti text iti mensahe ti kinapudno ken panakabalin ti Dios. Ada duwa ditoy kakabsat nga naibalikas nga nabasa tayo iti nasantuan nga Biblia nga ada ti kinapudno tamot iti panakabalin ti Dios. So dagiti no adalin tayo kakabsat ti kasasaad tayo dito nga biag ket adu dagiti tattao nga saan da pa yung nasarakan da di umiso nga panakaisalakan. Gaputa saan da pa yung nasarakan da di pudno nga panakabalin ti Dios nga mangted iti panakaisalakan. Pero marudi. Ket dagiti tattao nga naisalakan iti basol kakabsat sumursurot kadakwada ti kinapudno ken panakabalin ti Dios. Yawan picture na. Yeah. Yawan picture na. Ruji. Makikita ko. Hindi Ket mati tayo, tapno kasta, makagunod tayo iti panakabalin ti Diyos nga mangisalakan kada tayo. Madaydayo ti Apo kakabsat. Itang road, kakabsat, ti umuna ka sa ludsod, kasano ang mailasin tayo, iti kinapudno. Apan nakabalin ti Diyos. Tangamin, adumat dagiti tumakder tatana, nagado dagiti tumaktakderan nga mga kasaba. Kat ikas kasaba, damat iti nasantuan nga Biblia. Yung adati maysa kakabsat, nga maminsan narigat nga ilasin da jay panakabalin ti Dios nuhan tayo nga talaga nga impuswan no nga impuswan da jay panangawat tayo kini Apo da jay panamati tayo antayo nga marikna da jay
presensya ti Apo naman nakabalin. Ngayon so dahito kakabsat iti mangilapsot kada tayo iti panagbibiyag tayo iti basol dahito nga lubong. Saan tayo man iti Efeso 1:3 kunan na. Iso da kayo met idento anang iganyo ti sao ti pudno ti ebanghelyo ti pannakaisalakan nyo iso met idento anamati kayo mamarkaan kayo ti Espiritu Santo ti kari. Amen. Madaydayo ti Apo kakabsat. Iso nga kunana dito no manggigan tayo kano iti ebanghelyo ti sao ti kinapudno ti ebanghelyo ang mangisalakan. So dahito kakabsat iti mangisalakan kada tayo. Adi ebanghelyo nga pudno. So nga no naimpusuan dahil panangawat tayo kini Apo, kat pudno di panamati tayo, magunudan tayo dito nga, panakabalin ti Diyos nga, mangi dalan kada tayo, tapno mananay tayo, ijay pagayatan ti Apo, kat magunod tayo dahil pudno nga panakaisalakan, manipod iti basol. Kuna na di Efeso 4:21, kakabsat, simati ko na dito 4:21 no kasta nga rod nagdingig kayo ken kuana ket nasursuruan kayo ken kuana akas ti kinapudno ken Jesus. Kasi kabsat ana daji kunana dito nga nasursuruan tayo iti kunana kinapudno. Awan ti sabali nga pakasursuruan tayo kakabsat no agdingdingig tayo ti ebanghelyo no haan nga daji kinapudno nga suro nga adadjay amin pudno nga suro kakabsat iji tayo nga masarakan daji panakabalin ti Dios nga mangted iti panakaisalakan kadayto so amin nga mamati iti sao ti Dios. Tawra na ikas kasabata iti pudnumat no ore pudno da ikas kasabata no kurang madji panamati tayo han tayo latta nga magagunodan daji nga panakaisalakan kakabsat ta iti kinapudno masapul nga buyugan iti pudnumat nga panamati aji pudno nga sao ti Dios. Tawre pudno di kas kasabata no antay magpudno nga namati umutla ang kakabsat hantay yung magunod dayjay panakabalin ti Dios panakabalin ti ebanghelyo nga mangted kada tayo iti panakaisalakan manipod ti basol. So gapo na maminsan adda dagiti kapadasan ti dagduma nga apay nga nabayagdan nga agimgimo nga apay nga agsubli-subli da iti basol. Wen nga menta saan da nga talaga kapadasan pay dayjay panakabalin iti Dios nga mangisalakan. Ket kasano mailasin tayo kung nagtatay sa ludsod iti kinapudno apan nakabalin ti Dios kakabsat. At iti may umuna nga pakailasinan tayo. May salakan tayo manipod basol. Dahil iti mununa kakabsat nga pakailasinan tayo. No hantay pa na isalakan manipod basol, hantayo nga nailasin dahil nga kinapudno kakabsat. Ken adabo nga tayo amay pa iti kinasanto. Dahil ti panagaramid dahil panakabalin ti Diyos idibiyag ti may nga tao nga maisalakan kakabsat manipod basol. Adabo nga na may pa iti kinasanto. Kuna na di Roma 6:22. Tangamin daji kinapudno kakabsat aji ti buybuyugan iti panakabalin ti Dios sapno kasta ket dagiti anak ti Dios mananay nga mananay ti ragsakda iti pamati ken panagserbi ken ni Apo tapno makapagtuloy tayo amen kakabsat nga adan balegi. Roma 6:22 kasi ti kunana ditoy ngem ita tama nalukatan kayo iti basol ket nagbalin kayo nga adipen ti Dios adabo ngayo may pay ti kinasanto ket ti panungpalan na biag nga agnanayon. Amen. Madaydayo ti Apo kakabsat. Dayto ti maysa nga pagilasinan nga iti panakabalin ti Dios adabo nga may pay iti kinasanto kakabsat. Ket ti tungpal na reje kunana biag nga agnanayon. So nawan ti kinasanto, nawan ti bunga awan iti hangag bunga di panamati ti kinasanto kakabsat. Haan tayo nga magunod dayjay biag nga agnanayon. Tara iso dayto iti paggapuan dayjay panangnamnama tayo kakabsat nga adda biag nga agnanayon no. Di panamati tayon ket mabuybuyugan ang dayjay panakabalin iti Dios iso nga agbunga iti kinasanto. Kakabsat. Di tayo may lasinan nga adan daji agar aramid di biag tayon daji panakabalin ti Apo
ebanghelyo. Nya po Isus kunana pasantom ida iti kinapudno tati sa iso ti pudno. Dito ti bagbaga ni Apo Isus kakabsat pino kararag na. Nya po Isus iti idi. Nya pag santom ida iti kinapudno kunana tati sa iso ti pudno. Isu ngano DJ adadalan tayo kakabsat ket ada ije ibatay tayo amin ije kinapudno. Ije adadalan tayo. Antay magad adal kadagiti mali nga adal kakabsat. Adatay lang iti kinapudno. Kaya nasa awon, no pudno dyan adalan tayo ijay nga may surot mat dayjay panamati tayo nga agbalingan na pudno. Kat may surot mat dayjay biyag tayo nga mapasanto. Amen. Apay sa dino kaditi pagtaudan ti panakapagsanto iti maysa nga tao kakabsat. Iti panakabalin iti Dios babaen ti Espiritu Santo nga agaramid iti biyag tayo. So iti tayo nga mailasin nga ti panakabalin ti Dios adda nga kumuykuyog kadagiti napudno nga namati kakabsat. So imposible dahi talaga adya namati na agaramid pa iti basol. Balin na agaramid ngam haan nga pagyatan ni Apo dahi kakabsat kaya iti panawon nga sumrek ni Diablo. So nga datayo nga nakasarak iti pudno na sursurwan iti pudno ket agaramid tayo garud ana pudno. Tapno kasta magunod tayo dahi nan anay nga panagbiag tayo iti pamati kakabsat. Magunudan tayo di panakabalin ti Dios nga mga aywan akan kanayon kada tayo. Ti may kadwa sa lud sa dino ti pakasarakan dayto nga rod apan nakabalin iti Dios sa dino kakabsat. Kunana iti Biblia babaen ti ebanghelyo no mamati tayo. So kunana di Roma 1:16 jak ibaen ti ebanghelyo kunana tayo sa dayto iti kunana dito. Tajak ibaen ti ebanghelyo ta iso ti panakabalin ti Dios may pay may pay iti panakaisalakan iti tunggal may sa mamati umon na ti Hudyo ken timit Griego. Tanyo mga kakabsat, iso nga ito'y tayo nga masarakan dahil panakabalin ti Dios nga mangted kada tayo iti biyag nga agnanayon. Mangilapsot kada tayo iti basol. So ano kurang di panamati tayo kaagdwa-dwa tayo kakabsat. So ajay nga sumingsingit ajay aramid ti lubong. Antayo nga may pamaysa ajay panagserbi kini Apo no agdwa-dwa tayo. So nga masapul nga tayo agdwa-dwa ikatan tayo dayjay panagdwa-dwa kakabsat. Masapul nga ipapuso tayo iti mamati ti ebanghelyo tayo laeng nga tayo laeng nga natalged kakabsat ajay biyag tayo nga na espiritualan nga haan tayo nga mayaw awan. Nga po iti pudno nga suro ti ebanghelyo. Tayo iti pakasursuruan tayo. Tapno kasta kakabsat. Man anay da biyag tayo nga na espiritualan. Kat kunana tatay di sa ludsod sa dino ti pakasarakan tayo na babaen ti ebanghelyo. No mamati tayo. Ngam tayo patyan ti ebanghelyo kakabsat. Saan tayo nga masarakan dito nga panakabalin ti Apo nga agaramid ti panakaisalakan. Tanuan na ti pinati tayo. Iso ti pagturungan tayo. No ti pinati tayo ket imposible nga ti tao ket ang agaramid ti ba no ti tao ket imposible nga agaramid ti basol aging nga nga kasjay ti panamati tayo kakabsat hanmat nga agaramid ni Apo Dios iti panakawaya-waya tayo manipod ti basol adya ti pamati tayo ngem no ti patyen tayo di sao ni Apo ti patyen tayo kakabsat ket ti tao ket haanen nga agaramid ti basol kalpasan nga naisalakan dayjay iso adyen kakabsat iti maaramid iti panangaywan ti Apo addan kadagiti tattao nga napudno nga mamati ti Dios ti mangaywan kunana kadagiti pudno nga mamati tapno madig basolen kunana dito kakabsat 1 Thessalonians 5:23 dito katawa iti imposible awan ti imposible na ato kakabsat ngem baga ti Apo ti Dios ket amin nga sa una man nakabalin ta saan nga may kumakada tayo daytoy nga ebanghelyo no nawan ti panakabalin na nga mangisalakan kadagiti managbasol kakabsat. So agyaman tayo launa iti Apo. Man tayo dayto pudno nga ebanghelyo ket isu dayto kakabsat gayam iti ayan ti maysa nga palimed ti Dios nga inted na kadagiti napanglaw iti pagkinakom na tapno magunod tayo nga agpapada dayjay panakaisalakan. Kunana ti 1 Thessalonians 5:23. So ti kunana kakabsat ditoy
Kat ti matlaeng Diyos ti kapya, pagsanton na kayo kuma, aman anay. Kat tinakam ken ti kararwa, ken ti bagiyo, maiwanan da kuma amin, nga awan pakapilawan da, may paiti dadateng ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Amen, madaydayo ti Apo. So nga di mga aywan kada tayo kakabsat, Diyos nga pinati tayo, kat man nakabalin. Kunana kat, kunana, pagsanton na kayo, kuma, man anay. So dahil ti kat ni Apo, pagragsakan ti Apo no ti maysa nga namati ket suruten na amin dagiti lanlantag ti Dios ket patyen na nga awan pa nagdua-dua kakabsat. Tad awan ti sabali nga pangiturturungan ti Apo kada tayo no di dayjay pa nakapagsanto. Tapno magunod tayo nga pudno dayjay biag nga agnanayon. Magunod tayo dayjay balangat ti biag nga agururay kakabsat. So dito'y kunana dito'y maiwanan ko maamin nga awan pa kapilawan da. Anya ti mga aywan kada tayo kakabsat. Awan sa bali no nga dayjay pan nakabalin ti ebanghelyo nga pinati tayo. So ajay ti pan nakabalin ti Dios kakabsat. Mga aywan. Manipod itinakom kunana kararwa ken bagi. Ore pa ti bagi tayo nga naindagaan ay aywanan ni Apo dayta. Kakabsat. Tani Apo Dios pagbalinan na nga nananay dayjay puso tayo, panunok tayo, nakom tayo, tapno iturturong na akan kanan ijay linlentag na, tapno kasta kakabsat, saan tayo nga makaaramid iti basol, iti anyaman nga oras, nga umay ti panulisog ti Diablo, malagip tayo akan kanayon nga ni Apo ti mga aywan gayam kada tayo, haan nga tao, kakabsat. Tano tao ti mga aywan kada tayo, mabalin tayo lang ti aglingad, aglumalambang, agramid ti basol. Gamno ni Apo Diyos ti agaywan, pan nakabalin ti Diyos dayjay kakabsat, saan tayo mabaling nga aglingad, ti sa di naman nga lugar. Tapno aramidon tayo di pagayatan tayo. Aramidon tayo di pagayatan ni Apo. Ta dayjay ti adjay tinasarakan tayo kakabsat nga mga iwan kada tayo. Bayat iti panagbiag tayo iti rabaw ti daga kakabsat. So nga agyaman tayo ayat ti nakabsat, nag-imbag ti Apo. Kunana iti Roma 8:16, kasi iti kunana ti Roma 8:16. Ti espiritu matlaang panagnagan na kadagiti espiritu tayo ada tayo anak na tayo iti Dios. So daytoy kakabsat dadjay isu nga naman minsan hangada tayo ti pudno nga mangpanpananak matlaang iti sarili tayo. Dayti ada ngamin iti Espiritu Santo mangpanpananak kakabsat. Noon niya dadjay inawat tayo nga espiritu ti Dios nga dapan nakabalin na mga aywan kada tayo. Ajay mat iti biag tayo, ajay iti makita, iti biag tayo, iti bagi tayo makinruar kakabsat. Ngahaan nga agaramid iti, anyaman nga basol, nyaman nga salungasing iti sangwanan iti Apo. Taday di Diyos nga pinati tayo man nakabalin, kaya na tayo nga ilisi, kadagiti aming nga piggad, kaya na tayo nga, no kasano na tayo binalbaliwan kakabsat, kasi mat nga ilisi na tayo akanayon kadagiti pagbasulan. Daya ti nakaskas dao nga parabor ti Dios kakabsat. Mailasin tayo kuma. So nga kadagiti madipay nga nakasigurado ken nakalasin iti panakabalin ti Dios. Mailasin tayo kabsat no namati tayo ket inawat tayo ti Apo ket naisalakan tayon. Dayjay ti pagilasinan nga nagunod tayo mat dayjay. Noon tayo basbasolon, naisalakan tayo na tayo nga agbasolon. At dati pan nakabalin tayo nga ading mapagbaligyan tayo nga lisyan dayjay basol kakabsat. Kaya nasa awan ti pan nakabalin ti Dios adda nga sumursurutan kadagiti biag tayo. 1 Peter 1:5. So na dito mo nga Pedro. Dati nga minti napaka-importante unay iti biag tayo nga namati kakabsat. Dati panakaiwan tayo, tapnuhan tayo nga agaramid iti basol. 1 Peter chapter 1 verse 5. Aga po iti panakabalin ti Diyos, maiwanan kayo gapo iti pamati. Maipa iti panakaisalakan asisagana tapno maiparangarang iti kamaudyanan nga aldaw. Amen, madaydayo ti Apo. Ilan nyo man kakabsat, no niya ti pakaiwanan tayo. Gapo dayjay ebanghelyo nga pinati tayo. Kat no hantayo nga hantayo nga namati kakabsat. Kasano ko nga surutan na tayo ti Apo. Kasano ko mga iwanan na tayo ti panakabalin ti Dios no hantayo matmamati. At damat pa nagdua-dua tayo. Maminsan
Han tayo nga sursurutan di pagayatan ni Apo. Sursurutan tayo di dirup tilasag tayo. Adad ta ka amin nga panagpapintas. Hantay tulok nga agbaliw di langa tayo. Ana, no maminsan malipatan tayo di panakabalin ti Dios nga mangidaldalan kada tayo. Aji kayat tayo ti matungtungpal. Di kasasaad tayo nga nilalasag kakabsat nya apo ti mang tartarimaan dita iso ti mang urno sa amin iso nga dapat awan ti makita tayo nga kurang ko ma jay kasasaad tayo iti naindagaan kakabsat tati Dios iso na amin iti nagaramid iti biag tayo so nyaman di kasasaad tayo agbalin tayo nga nataengan agbalo ti buok tayo bayan tayo dayta ti dayaw iti apo kakabsat dayta iti dayaw ti Apo. Saan tayo nga kaluban dayta kinapudno. Tapnohaan tayo nga agbalin nga managsalungasing ijay pagayatan iti Dios kakabsat. Ket ditoy han na tayo langay salakan ni Apo. No dikit di mangagas pa kadagiti sakit. Dayta ti panakabalin ti Dios mangagas. Mangparwar kadagiti sa iro. Tado di dun una nang aldaw ado dagiti nagagasan ni Apo aming nga klase ti sakit basta iti panamati dakat pudno kakabsat maagasan da ken maparwar dagiti sa iro dagiti adangamin iti sumursurot nga ro dagiti panakabalin ti Dios kadagiti apostoles ide so ano mabalinda nga parwaran dagiti sa iro kakabsat ti panagkararag kita nyo man dagiti panagungar ni Lazaro hanla nga mangisalakan ti Apo hanla nga mangagas hanla nga mangparwar ti sa iro no dikit di mamabiyag pa mamagungar kadagiti natay madadayaw ti Apo iso nga dagiti naramid ni Apo Dios nga pinagungar na ni Lazaro kalpasan ti upat nga aldaw nga natayen ajay tapno dagiti tattao kumaket patsyenda nga adda panakabalin ti Dios nga mga ramid iti biagda absat ang kadikurara ti Biblia nga dagiti kinaimbag ti Dios ket isu kuma ti mangiturong kada tayo tapno ami nga tao ket agbabawi da iti basol gapu dagiti kinaimbag ti Dios ket adda ti panakabalin ti Dios kakabsat nga agaramid no ti tao ket mamati ngam no agduadua tayo kakabsat ket di kaya tayo lang ti tungtungpalan tayo han tayo nga magun-od daytoy nga panakabalin iti Dios. Dati agaramid ti dakas ko na naawaten nanto ti supapak ti dakas nga inaramid na. Awan ti pagdudumaan dagiti tattao. Mabasa tayo ata kakabsat ti Colosas 3:25. So nga no dakas ter aramidan tayo, ti biag tayo kakabsat. Ket sumursurot met kanya tayo dayjay. Sa dino ti pangiturturuan na kada tayo dayjay nga dakas nga aramidan tayo. Ijay pagtutuukan nga agnanayon kakabsat. Iti maudi nga ibasa kada kayo ditoy Revelation 14:13 kasi di kunana ket nangeg ko ti maysa a timek a naggapu sa dilangit nga agkunkuna kanyak isurat mo nagasat dagiti natay amatay iti Apo manipud itang agnanayon ken wen kunat espiritu tapno aginanada kadagiti banbannog da dagiti aramid da sumursurot da kadakwada amen madadayo ti Apo so ano nagbalin tayo kakabsat nga napudno nga namati ket tungpalen tayo amin dagiti bilbilin ti Apo aging gana mapasanto dagiti biag tayo tangamin iti panagtulnog iso aji ti mangibunga iti panakapagsanto tayo kakabsat dagiti panagtulnog tayo ya kunana tatay binasa tayo kada bunga dagiti nakasarak iti panakabalin iti panakaisalakan panakabalin ti Dios sa may salakan kunana adda bunga maipa iti kinasanto ket dayjay biag nga agnanayon ti tungpal na kakabsat so ngano ti aramidan tayo ket pagayatan ni Apo nya kunana dagiti aramid tayo sumursurot met lang kada tayo sursurutan na tayo dayjay kinaimbag ti Dios dayjay panakabalin ti Dios dayjay kinapudno sumursurot kadagiti pudno met nga agserserbiken kuana madadayo ti Apo sapay kumakakabsat dayjay ababa nga mensahe ket nabendisyonan tayo amen ket sapay kuma dagiti hampay nga sigurado kakabsat agpanunot kayo nga no ti pamati tayo ket bareng-barengan tayo haan tayo nga agbalin tayo kung mga napudnon panawan tayo ti kinabareng-bareng talikodan tayo ket
surutan tayo dadya kinapudno. Tadadya ti panakabalin ti Diyos nga agaramid iti pudno nga panagbalbalo iti biyag ken mangisalakan manipod basol kakabsat. Dadya lang kakabsat ti mensahe madaydayo ti Apo ket agyaman na kadagiti ayaten nga angko Republic Matlaan kadakwada dito. Kakabsat. Amen. Yaman tayo kini Apo, tirot na biyang terabi, iti nagpintas nga mensahe iti Diyos, nga intay ng naganin. Yaman tayo ti nasar ni Apo, iti tangarabi, Mr. Josie. Kaya salamat kini Apo, iti panasar na, iti kabsat tayo, tapno may waragawag kanya tayo, iti napatag na sasawi iti Diyos, iti kinapudno, then panakabalin iti Diyos. Amen. So kita tayo, iti nga mensahe nga nangagantay kabsat, nga iti ebanghelyo nga napudno ket adda iti panakabalin na nga mangisalakan kanya tayo. May kanya tayo iti pudno ng ebanghelyo no si tayo ket napadasan tayo iti pudno nga panakaisalakan manipud iti basol adda iti bunga iti kinasanto kanya tayo ket agaramid tayon iti kinapudno magna tayon iti kinalinteg iti Dios ket iti panakabalin iti Dios ket adda iti panakabalin na nga mga iwan kanya tayo. Amen. At no maingatan tayo, malwadan tayo, iti inawat tayo nga panakaisalakan. Kastamat iti panakabalin ni Apo, ket adda iti panakabalin na nga mangagas, iti amin nga saksakitan tayo. Agyaman tayo, iti daytoy nga bendisyon ni Apo kanya tayo, iti daytoy nga napateg ken nagpintas nga mensahe, nga impay iti Dios itatangarabi. Sa mga pagtangarabi na ron kaya kabsat, Brother Armando, dapat i-comment mo. Amen. Salamat kinapo Diyos, Brother Joseph, kada kita nga Amen. nagpintas nga programa at tangarabi. At mabalaran tayo, di pa nagkararag ka kabsat, di pa nangisira iti programa tayo. Kararag tayo karo dahil nga kabsat. Apo may nga manakabalin namin, no, Diyos, salamat kada iti nga rabi. Kada iti naglawag unay nga mensahe nga impay kada kami tangarabi, Apo. Kada kami kumanga nagdenggeg, gidi ka kabsat, kan nagdi nadanon na iti nga programa at tangarabi. Ket maadaan iti panangriing na ito'y nga banag iti na iti puso mi kan iti karuruami nga daytoy iti kapapat nga banag iti lubong iti awan ka kan pagbabawyam mi nagiti babasol mi kan salamat Apo ta na kami nga mawat king ka ket inikat na kami magsipod ito'y nga basol Apo kan dagiti nagdengeg ket maawatan na ko ma daytoy nga nagpintas nga mensahe isu ti pudno nga mensahe iti ebanghelyo iti panakabalin iti ebanghelyo. Tulungan na kami may tunggal may isa kan dagiti nakabsat mi Apo Dios kan dagiti tattao kan namin nga mambanag Apo ta rabi dagiti inusar mo nga kabsat mi kan amin nga dagiti nga mambanag nga narami iti trabaho Apo napasalamat kami unay king ka kan awang ka ket awan dagitoy nga mambanag siya ko mati mga lawas may isa kada kami lalo kat iti gubat iti bangir nga tao kan dagiti nakakabsat ni kuma sikat ti mga luwad kan dagiti tao ang siserbihin ka Apo. Kan tulungan na kami iti panagina namin at tangarabi siya ko mati mangted iti napintas nga panagturog kan iti eksapa nga panagriing mi ket kan na kami manang iti biag nagdaydayaw ken ka kan sikalang iti may tagtagay iti panagbiag. Amin nga bay banbanag dagiti Apo. Katika kararag pinawdawat mi tinapatag unay anagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. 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 Ay bagngarabi tayo. Amen. Madaydayon ni Apo at rabi kakabsat. Ito yung pasalamatan uli dagiti kakadwa tayo. Mr. Josie nga nang iti mensahe ni Apo. Ni Brother Armando co-host tayo at tanguyang rabi. Ni Brother Stephen, iso ti operator tayo, kasama ni Mr. Abigail na nagtad iti announcement tayo, iti tangarabi, madaydayo iti Diyos, kaya awisan na kayo manan, kakabsat, nga ito nung sumaruno, nga online broadcast tayo manan, agkakadwa tayo manan, iti daytoy nga napatag, nga aramid ni Apo. Itinagan ti Iglesia iti Diyos, kanda ito'y nga programa, dalan, iti kinasanto, kat ibati mi, iti panagkablaw mi iti tunggal may sa kanya tayo iti naimbag nga rabi kakabsat. Iti Diyos kuma iti umantabay kanya tayo amin ken babaan iti panangantabay iti Espiritu Santo aging ganang iti muli tayo nga pagkikita iti daytoy nga programa tayo. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat.
Amen. Mga rabi tayo. Bye-bye, mga kapatid. Bye, kakabsat.